Pronto? Angelino, n'autra vota lei è? No, mio marito ancora non si è ritirato. Come dice? Va bene, come vuole lei, arrivederci. Signora, cu era, signora? Angelino Cipolla, ma che cosa voli ca havi na matinata ca chiama? E che può volere, signora? Arriquandavi ca so maritu ci ciccau a mugghieri, dici ca u nfilicitau. Annunca u nfilicitau. Comunque, dice che ora si fa una passeggiata e ci viene a fare una visita. Buono, va, u sapeva iu. Signora? Ah? Signora, lei da me, che cosa voleva da me lei? Che cosa vuole che mi chiama ogni minuto? Che cosa vuole lei di me? Ca nenti, quantu ci dai una passatina di scopa qua nel cortile, lo sai com'è fatto mio marito, che questo suo angolo di paradiso lo vuole sempre pulito e in ordine. Una passata di scopa, ma poi iu dicu, una passata di scopa, ma di unni cascunu sti fogghi, veni a diri, va? Iu scupu e i fogghi cascunu, da dove arrivano queste foglie, signora? Che fosse il vento? Di u ventu, ad agosto, ca non si move mancu una fogghia, che, vabbè, comunque, ora ci dugnu una rizzittata. Signora, me la fa una cortesia? Sì. Ma voli assaggiari sta sassa, ca è astrattu dô pumaru, ma voli assaggiari lei a mia? Ma fa sta cortesia, ddocu, assaggiassi, vidissi l'opera d'arte. Com'è? È duci comu u zuccaru. Avanti, dammi ccà quantu ci mettu un pocu di ogghiu. No, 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 no e no. Mi facissi sta cortesia, non ci mittissi l'ogghiu, pirchì appoi a mia u ficutu m'addiventa tantu. Esagerato. A cu no ci adduma, ah, e dda banna ci su i mulinciani. Sì, i mintissi a sculari, a sulara, a sulara? Già fatto. Cô sali rossu bellu bellu? Cô sali rossu bellu bellu. E frissi! No, va bene, ne friu. Non li friu, ca poi u ficutu a mia m'addiventa tantu. Cosi dei pazzi, cosi dei pazzi, ora scupu. U sapi che cosa penso, signora? Penso che cosa? Suo marito a mia, ci sono momenti che non lo capisco, ci sono momenti che mi tratta come un figlio e invece poi ci sono momenti che mi tratta due volte. E non dovresti essere contento che ti tratta due volte? No, perché se mi tratta due volte mi bistratta so maritu a mia, mi bistratta. Ma che cosa dici? Che quello ti vuole bene come se fossi suo figlio. A proposito, signora, ma chi è vera sta storia? Chi sugnu figghiu so iu? Come se. Come se? Come se. C'è sta vuci in giro. Comunque. Io e mio marito ti abbiamo cresciuto di nicu nicu. Eh, certo, signora. E tua mamma, buonanima, quando se n'è andata, se n'è andata felice e contenta, perché sapeva che ti lasciava in buone mani. Ho capito, ma allora chi c'è, signora? Mia mamma si nni iu felice e contenta perché sapeva unni mi stava lassannu, ma non capisciu perché so maritu a mia m'ha a trattari mali. Ora mi ha confidato ca prima ca chiudi l'occhi ti vulissi avvidiri sistemato. A cui? A tia. A mia? Sì. Io sto bene come sto, signora, no, dammi paci, d'accussì, lassatimi iri. Dice che tannu s'arrizzetta quannu ti viri con una picciotta come dice lui. No, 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 non ne vogghiu, signora, di sti cosi, matrimoni, picciotti, a mia m'ha lassari stari nta paci, chi ci pari ca haiu a moriri prima dô tempu iu, signora, non si nni parra completamente. Ma quannu ci 'a cunfidau sta cosa? In un momento di intimità mi ha confidato ca iavi na picciotta sutta manu. Perciò cu na mugghieri comu a lei, veni a diri ca lei è, comu si dici, ca lei appena si metti, ca è na meravigghia, iavi n'autra picciotta sutta manu? Ma no, pi iddu, pi tia, pi tia! Ah, per me? In un momento di intimità cu lei? Ah, perciò, ma viditi chi cosa, in un momento di intimità ca veni a diri, iavi na mugghieri ca appena si nficca ntô lettu, inchi u lettu, viditi chi vo pensa d'abbissari a mia, ma cosi di pazzi, va. Signora! Signora? Ah? Ma so maritu quannu s'arricogghi? Quannu? Ca avemu un saccu di cosi chi fari. Che ora si ritira dalla caccia alla volpe. Ah, poi sta autra cosa della caccia alla volpe. Ma picchì ci va sta caccia alla volpe? Lei n'ha vistu mai vuppi nta l'Etna? No. E allura che cosa ci va a fare? Ma lui dice che non ha importanza che si cacci o meno, perché la caccia alla volpe è caccia reale. Caccia reale, certo. E poi, una volta che lui è là, può intrattenere relazioni con giovanotti, signorine scapole, in modo che poi si prodiga. Si prodiga per infelicitarli. No. per unirli in matrimonio. E u fa, signora, se lo dice lo fa, lo fa. Ah, i cani stanno Accuccia! Accuccia! No, oh, ma no, c'è mio marito. Avanti, avanti, oh, io mi a cangiare, sai come è fatto mio marito che vuole questo posto sempre in ordine e noi sempre puliti e ordinati. Sono io, sono il padrone, ma chi è, non mi canusciti? Senti comu sbraita! Ah, stassi mutu 5 minuti! Oh, allora, amuninni, jemu dda banna, signora. Quando mi levo stu mandala, avanti, devo cambiare ogni volta. Sì, sì, cambiati, cambiati. Non mi vuole trovare vestito, sapi di chi? Non mi vuole trovare vestito da cuoco, da giardiniere, perciò m'haiu a spugghiari, m'haiu a vestiri. L'autru jornu dici: "Voglio uscire", e mi sono dovuto vestire di autista, mi misi nta machina e iu u puttai fora. Arrivamu ô bar, signora, che cosa ho fatto? Dici: "Voglio un bel caffè", si pigghiau u cafè, "voglio parlare con un amico", perciò mi nni ii ntô bagnu, mi spugghiai di cosu, di autista, mi vistii da amicu, n'assittamu ntô tavulu e parramu. Appena finisci, mi nni vogghiu turnari a casa. E turnamu a casa, mi spogghiu, mi vestu di autista e u accumpagnu a casa. Ho fame, devo pranzare, perciò mi spogghiu, mi vistii di cuocu, ci preparai u pranzu, poi dici: "Voglio essere servito come si deve", mi spogghiu di cuocu, mi vestu di cammareri, ci servu, dici: "Chi fa? Fulli non mangia con me?" Perciò mi vistii, turnai, mi turnai a assittari, appoi mi fa: "Voglio un caffè", dici ô cuocu ca mu prepara, mi spogghiu di mia, mi vestu di cuocu, ci preparu u cafè, poi mi dici voli nesciri e mi vestu di autista, a sira dici: "Vogghiu mangiari", mi vestu di cuocu, ci fazzu u pranzu, a cena, m'assettu, appoi dici: "Voglio parlare con un amico, voglio giocare a dama". Mi spogghiu di chiddu ca sugnu vistutu, mi vestu d'amicu, n'assittamu e jucamu a dama, poi alla fini iu non sacciu cu sugnu, mi spogghiu di cuocu, mi vestu di mia, mi spogghiu e mu cuccu. Avete capito com'è? Signora, arrivo! Si cangiassi, signora! Ah, finalmente nel mio angolo di paradiso. Che bello, bello, tutto pulito, tutto lindo, senza fogli in terra. Senza fogli in terra, eh? U ventu, u ventu, ventu don Pasquale, viditi chi u vecchiu sgabuffa apposta, capaci ca si scippa i fogghi apposta, su accatta a piscaria a 5.000 liri o chilu pi fari mustra canacchia a mia. Avanti, abbiamo capito. Oh, buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Buongiorno, tutto a posto? Tutto a posto e niente in ordine ci avemu oggi. Che significa tutto a posto e niente in ordine? Ah, sempre sti fogghi peri peri. Sempre sti fogghi peri peri, vero? Io sti cani qualche giorno li devo castigare, sia a Bobby che a Solo. Ah, sì, certo. Ah, poi dicu, comu vi vinni di chiamari i cani, unu Bobby e unu Solo? Ma comu è ca vi veni nta testa? Siccome ne avevo uno che si chiamava Bobby, l'autru dissi: "Comu chiamu? Solo." Comunque. Non mi canuscinu. Unni ha statu lei? Dove è stato? Come dove sono stato? Caccia alla volpe. Caccia alla volpe? Sì. Vistutu di sta manera? Certo. Cioè, lei con doppio petto se ne va a cacciare la volpe? Caro mio, io sono più furbo della volpe. Ah, sì? Certo, picchì a volpe se mi vede vistutu da cacciatore, pigghia e scappa. Giusto. Mi vede così, dice: "Ah, uno si sta facendo una passiata." Allora io a questo punto tiro il lazzo, oh, e a pigghiu. Videmu u lazzu, mi facissi vidiri. Questo qua è il lazzo. Sta vidennu chi forma havi? Sì. U laggassi un pocu e ne faccia buon uso. Ma dico io, ma io non lo so. Senti, va bene. Comunque, comunque. Piuttosto, dimmi una cosa, ci sono novità? Grandi novità! Ah, bene, bene, allora, dimmi. Telefonau chidda ddà. Cui? Chidda ddà, cui è? Quella là. Chi, quella là? Quella là, ti ho detto sempre, quando arrivano le telefonate, scrivi i nomi, i cognomi. Meno male ca n'ha telefonatu chiddu ddà. No, no, prima telefonau chiddu ddà. Iancilinu. 68 voti! Allora picchì non ci dissi? Picchì ormai è routine che chiama lui. Ma chistu è sceccu, ma che cosa vuole? E chi vuole? Vuole na mugghieri cchiù megghiu di chidda ca ci attruvau lei, chi pò vuliri? Sì, una moglie cchiù megghiu di chidda per lui non c'è. Ne vuole una migliore. Non esiste. Non esiste? Non esiste. Passamu avanti. Oh, e poi chiamau chidda ddà. Chidda ddà cu sarebbe? L'hai scritto tu il nome e cognome? No, ma u ruoddu. Ma tu ruoddu. Chidda ca non s'ha muntuari ca... Vabbè. Ah, la signora Agata. Signora Agata, signora Agata, non la conosco, non mi dice niente, non... La signora Agatina. Vabbè, Agata, Agatina, no, non la conosco, non... Lei dire, poi signora Agata, signora Agatina, uè. Vabbè. Telefonava la signora Tina, oh, chidda ca porta scarogna. Ti ho detto che tu a chista non la devi nominare, s'allippassi ccà, s'allippassi, si stricassi, girassi tre volte intorno a se stesso. Bravo, così, sputassi tri voti dal lato sinistro. Bonu, u sta virennu? Non s'ammuntua, iu ci u dicu sempri. Non la devi nominare questa. A signora Tina non s'ammuntua. Non la nominare, ti dissi. Passa n'autra vota. Tutto senso antiorario, comu fici allura. Antiorario. Ci siamo? Bonu, vabbè. Non la nominare più, per cortesia. Sì, ma su chiama n'autra vota, che cosa ci devo dire io? Allora, se per caso chiama o se per disgrazia avissi a veniri ccà, niente, t'a sciroppi tu, ci dici: "Don Pasquale non c'è, è in vacanza, è all'estero." Accetto. Ah, comu? Ora ci dicu, don Pasquale è all'estero. All'estero, all'estero. A patti ca chidda non ci cridissi mai. Sì. Vabbè, cioè, lei non si muove un passo perché ci dicu che è all'estero e chidda ci cridi? E chidda è astuta, furba, come una volpe. Sì, sì, sì. Caccia sta vuppi, pigghia sta vuppi, c'è a vuppi. Ci lu lassa a fassa, signora. Sì, ci finisce cu sta fassa che ogni vota la volpe e la volpe. No, non l'ho presa, non l'ho presa. E poi in questo momento haiu autre cose pâ testa, cose più importanti. Se mi rinesci come rinesci, che ci posso fare? A mia mi si stringe il cuore quannu i viru di dda manera, tutti nivuri, ntuppati, che si vede proprio a stentu a stentu se ci virunu l'occhi. I pipistrelli, sta parrannu dei pipistrelli. Sempre mute, zitte, non parlano. I pipistrelli chi fa? Non parlano. Trasunu a chiesa, si nficcunu d'accussì a chiesa e basta. No, non ponu essiri pipistrelli. Se non sono indiscreto, vero, dato ca sugnu u so segretariu. U segretariu, certo. U pozzu sapiri, di che poi mi sduvacanu tutti cosi di ncoddu a mia, di cu sta parrannu lei? Parla delle signorine Scipione. Che sono bruttine? No. No, non sono brutte, no. Ma sapiti picchì? Picchì io ho sentito sempre parlare di ste sorelle Scipione, no? Però non l'haiu vistu mai, ma tutti ni parranu comu si fussunu, ma proprio larii. No, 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 non sono brutte, vero? No, no. No, e poi, guarda, la bruttezza non è un difetto. Ah, no? E certo. Ora ti spiego. Se uno, per esempio, havi una mugghieri bedda come a me mugghieri, che è un fiore, è un fiore. Ah, so mugghieri è un fiore, a diri, inchi na rasta so mugghieri. Allora tutti chiddi che gli fanno la corte ci girano attorno come i calabroni. Invece se una è na fimmina brutta, non la talìa nuddu, hai capito? E poi, dopo un poco uno si abitua, bastano due, tre... 3 jorna? No, vabbè. 2, 3 misi? No, 3 anni, 3 anni. Su brutti o non su brutti chisti ccà? Cu è ca si murmurìa? Me, Angelino, Angelino. Ma c'è Angelino, sciroppatevillu voi, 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 voi. Fulli, Fulli, senti, parricci tu cu Angelino. Ma picchì finu a oggi cu ci ha parratu cu Angelinu Cipolla? Sei il mio segretario? Sì. E allora ci puoi parlare tu. Io mi vado a riposare un poco. Parricci tu, viri chi voli. A poi stu discursu ca lei ha maritari i signorini e poi u ripigghiamu? Va bene. Oh, Angelino! Arruvai! Ah, arruvasti! Ti fai annunziari, havi 3 anni ca ti fai annunziari. Trasi, trasi, Angelino! Trasu, dammi tempu. Dammi tempu. Avanti, assettati, va. E chi m'assettu? Ma pari tempu. Sì, ti dugnu tempu. Avanti, parra, chi c'è, parra. Parra, dammi tempu. Oh! Ah, chi ti pari ca ccà avemu tempu a tua disposizione? Io qua m'hê frìiri i mulinciani ca su ci capitanu a signora sutta i manu, siamo fritti. Ora ca trasì, m'assittai, pozzu parrari. Don Pasquale, unni è? Unni è? Dda banna, dda banna, si è ritirato dalla sua caccia alla fox. Comu? Si è ritirato dalla caccia alla volpe. Poi si cuccau pirchì ci acchianau un pocu di frevi e s'arrifriddau a muntagna, capitu? Mischinu, allura aspittamu ca s'arrusbigghia, no? Chi aspetti ca s'arrusbigghia? Chi aspetti? Parra, dimmi chi è ca m'ha diri, ca iu, Angelinu, non è ca semu ccà. E chi parru cu tia? E pirchì io non sono il suo segretario? U sacciu, u sacciu, infatti a cuppa macari dâ toi. A cuppa è a mia. Ma certu, mentri ca iu ormai a me casa haiu un nfernu. Un nfernu? Ma pirchì, sempri pi ddu fattu dô figghiu? Pirchì a mia a cuppa su nn'hanu vinutu. E chi è a mia a cuppa su to figghiu? Vabbè, vabbè, oramai di cu è chi non ci havi cchiù mpurtanza, pirchì u fattu nasciu doppu, iu chi sapevu a cosa? Iu u fattu è ca havi un annu ca aspettu ca veni me figghiu. Iera vinutu? Iera vinutu. Dopu un annu? Un annu. E beh, circatulu, no? Amu circatu, amu statu macari ntô mierucu. c'entra, u medicu ti pò scriviri na rizzetta, u medicu, ma non è ca tu pò truvari. Tu ora t'ha ghiri ntê carrubbineri, faciti na bella denunzia, dici, me figghiu havi n'annu ca vèniri e non è venuto. Ci ama statu, ci ama statu. E chi ti dissunu i carrubbineri? Ca u fattu è ca non ha nisciutu ancora. Ah, non ha nisciutu! E allura ciccatulu bonu ca sarà sutta u lettu. No, ma ciccatu, non ha nisciutu! Ma ccà! Non ha nisciutu? Ccà! No, di ccà non ha nisciutu picchì non è mancu ha trasutu ccà. Ha nisciutu, ccà ha nisciutu! Ah, ancora dopu un annu? Non ha nisciutu. Non ha nisciutu? Non ha patturutu, capisti? Dopu un annu? E chi havi nta panza? Un porcu? Non l'hai caputu? Non l'hai caputu? Chissa comu ti tirassi? E pi stu fattu ha sapiri ca tutta l'eredità di dda gran disgraziata dâ zia di Paula si pessi e passau tutta a chiesa. Ah, ho capito. Non l'avete concepito ancora! Bravo, bravo, bravo! Bravo! Cu c'è, un cani? Chi? No, dico bravo, bravo. Ah, bravo, bravo. Bravo, dici bravo, bau, bau, chi sacciu io. Vabbè, fai bau, bau. Ora ormai non ci pensamu cchiù. U fattu è ca io sugnu cunsumatu. Io non ci haiu cchiù paci a me casa. Io haiu un nfernu, capisti? Notti e jornu. Macari a notti, ma dicu, ma ccà a notti non durmiti nuddu, ma comu? Ah, quali dormiri, dormiri? Calari u latti, bedda matri. Oh, ha sapiri ca doppu na jurnata di scerri, sì, cu Paula pô fattu dô figghiu, sì, nuatri arrivati a sira semu stanchi e ni emu a cuccari. E iu ddocu pensu, ah, finalmenti, ora s'alluppìa la bestia. Ah, quali, accuminciu a sentiri, vò diri, tutti i sgrusci dô munnu. Accumincia a fari discussioni, e di ogni pilu ni fa 'n travu. E chissu, e chiddu, e su ci arrispunnu picchì ci arrispunnu, e su non ci arrispunnu picchì non ci arrispunnu. Basta, doppu un'ura di sparulìu, u sai chi fa? Vò diri, si vota di dda banna, pigghia sonnu e accumincia a runfari. Bravo, bravo, accussì fa. Oh, ti dicu ca pari a vuci 'n siraccu, a vuci 'n mantici, un contrabbassu, va, na cosa insopportabile. Oh. Oh. Mi sta sintennu? Certu, comu no? Comu ti stava dicennu, doppu na jurnata di sparulìu cu Paula, pô fattu dô figghiu, no? Nuatri arrivati a sira semu stanchi e ni emu a cuccari. A cuccari, certu. E iu dicu, ah, ora finalmenti la bestia s'alluppìa. E inveci? Ah, quali, accumincia, pò diri, a sentiri tutti i sgrusci dô munnu. Sì. Accumincia a fari macari discussioni e di ogni pilu ni fa 'n travu. E chissu, e chiddu, e su ci arrispunnu picchì ci arrispunnu, e su non ci arrispunnu picchì non ci arrispunnu. Basta, doppu un'ura di sparulìu, u sai chi fa la bestia? Si vota di dda banna, pigghia sonnu e accumincia a runfari. Bravo, bravo, accussì fa, a vuci 'n siraccu, ti dicu, va, ca pari un contrabbassu, mantici, una cosa insopportabile. Oh! Oh! Comu ti stava dicennu? Oh, basta! E com'è? Fa calari u latti, figghiu beddu! E sempri ca t'addubisci, fa addubisciri i cristiani comu parri! E pi forza i figghi non venunu! Ma scusari! Ma picchì tu si moddu! Tu dicu iu picchì non venunu i figghi! U vo sapiri picchì? E picchì? Tu c'hai il seme pigro, addumisciutu! Chi veni a diri? Eh? Chi veni a diri? Chi veni a diri? Oh, tu dicu iu chi veni a diri! Tu dicu iu! Tu ci l'hai presenti a cebottana? Sì, a mugghieri dô zu Minicu ca non c'entra, non c'entra. Chidda ca tu spari, lu tubu ca spari, e patti la pallottola. Ah, è chidda ca patti veloci. Tu inveci non sei così. Tu quannu spari, pup, ti Pigghia e casca 'n terra. Ti ponu veniri mai i figghi a tia? Ma sta cosa ci l'haiu a cuntari ô mericu. E chi ci cunta ô mericu? Pi tia ci volunu i bummi, ci volunu, figghiu beddu. Oh, comunque, signora Rosa! Cortesemente, puttassi un cafè pi stu disgraziatu chi cincu pi mia ca non ci la fazzu cchiù, ca mi staiu addummiscennu. Senti, ma picchì ha 'ncumudari a signora Rosa? Ma picchì ha 'ncumudari? La signora Rosa è felice. Mi ha detto: "Quando viene Angelino, che viene lui, che porta una ventata di allegria, mi raccumannu, chiamami ca ci portu un cafè." Chi è? Non ti senti bonu? Io haiu a truvari n'autra mugghieri. Hai scelto? Ah, sapiri qual è a verità tu? Ca tu una mugghieri comu a Paola non te la meritavi, figghiu mio, non te la meritavi. Bedda, intelligente, pulituna. Chi hai? Non ti senti bonu? Staiu rirennu. Ah, eri tuttu paru ca ti muovi accussì? Dici pulituna, idda è da Varanni. Chi è da? Da Varanni. Chi c'entra? Non ho detto polentona, ho detto pulituna, una persona... Ah, netta, netta. Netta, chissa ccà. Tu non t'hai merita una comu a idda. Non mi merito. Non t'hai merita, non t'hai merita. Io ti consiglio di goderti stu pocu di vita che c'hai, nesci, fai viaggi. Comu, comu m'a godu, ca l'eredità a persi. Ah, pirdisti l'eredità? Li quattru picciuli ca ci su, a un certu puntu appoi finiscinu. E tu dici nesci. Va bene, nesci, goditi a vita, incontra amici nuovi. Certu, nesciu. Incontra altre persone. Ca ora addivintau gilusa. Di cui? Di mia, comu nesciu? Paola addivintau gilusa di tia. Ma non accussì, gilusuna. A so pari l'oru nta facci, di chi essiri gilusa? Guarda, ci sunu certi mumenti, m'ha cridiri, ca mi vinissi cosa d'ammazzalla, veru? Ma no a idda, a vuatri, giuvani e principali. Hai certu, hai certu, certu, mi metti ô me postu tu. Io dopo, ah, ma no, io sugnu beddu friscu. Ma tu ti distrai, c'hai l'amici, a caccia alla volpe. Cui, io? Sì, io alla caccia alla volpe? Chiddu ci va alla caccia alla volpe, no io. Ah, è veru, don Pasquale. Chi sta chiancennu? No, staiu rirennu. Ah, sta rirennu. Io non capisciu. A propositu di vulpi, n'ha pigghiatu don Pasquale? Chi? Vulpi. No, chi c'entra? Chi se ne va in montagna a cacciare. E l'ha pigghiatu vulpi. C'entra? Non si nni va a mari, si nni va a muntagna. Ma chi c'entra? I vulpi mi pari ca sanu natari. Certu ca sanu natari, nascono a mare, s'allippunu nti scogli chê branchi. Vulpi, vulpi! Urrà! Non nni pigghia puppi, pigghia le volpi! Ma io staiu parrannu dâ uppi ca u! Uppi ca? Ca u! Vulpi! Uppi ca u! Ah, vulpi! Chissa fussi a u! Chidda ca u! Sì. Allora, chissa è a u! Oh. Girala sta u! A u! A bu, a bu! Girala sta bu, gira! Ficcatilla nta l'occhi e scippiti propriu i baddi l'occhi, scippatilli, disgraziatu! Comu pari? Unu comu ti pò capiri a tia? Volpi con la G, con la way, con la doppia V. Oh, beh, accussì. V Fox, hai capito? A parrari in talianu. Comunque, oh, chissu c'è, chissu ti pigghi. L'hai voluta la bicicletta? Ah, certu. Ora remi. Iddu si sciala, eh. Iddu si sciala. E io m'a chianciu. Iddu alla caccia alla volpe ci va pi ncuntrari genti nova, pi socializzari. Pi sbavare, si va. Beh, iddu ca fa ncuntrari i cristiani. E infelicità. E oh. Chissa è a passioni ca sapi coltivari megghiu, don Pasquale. Senti. Infelicitari i cristiani maritannuli. Senti, ci u dumannasti tu, tu dissimu nuatri, tu dissi iddu, sciroppatilla, caccia u cafè, non jetta velenu. Oh, il carissimo Angelino! Angelino, buongiorno. Angelino, buongiorno. Quanto zucchero? Io devo scappare che hai un appuntamento. La mia signora ti ha preparato, come si dice a Napoli, una tazzulella di caffè. Cincu, grazie. No, cincu cafè non ci fanno male. No, io me l'hai pigghiari cincu, e iddu... Fanno male cinque caffè. No, no, io dicevo cincu cucchiarini. Cincu? Cincu? Cucchiarini. Cucchiarini, chi su pisci? Chi pisci? Cucchiarini ccà? Cucchiarini. Ma chi ti lassu curriri? Chistu ccà, cincu di chisti? Ah, cincu cucchiarini di zucchuru. Cucchiarini. No, chi c'entra a cu? A cu, cucchiarini. A ca C. Ca C. Con la C. Pi quantu è veru, ci nni vulissi na chilata pi ogni cafè di zucchuru, picchì accussì sulu mi putissi luvari st'amaru ca haiu nta vucca. Ah, sei sempre esagerato, sempre esagerato, ma piglia la vita così com'è. Dammi, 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 avanti, ti, ti. Grazie. Prendi il caffè. Avanti. Arrivederci, arrivederci. Oh, pirchì, don Pasquale, si ni sta jennu? Mi n'haiu a jiri, certo, c'ho un appuntamento. Iu comu fazzu ora a biviri? Vabbè, si è cavuru, ci ciusci e poi tu vivi, chi vuoi? No, non dicu pocu poi, comu fazzu a fari sta vita? Ma sei un'esagerazione. Iu, perciò sta parrannu iddu. Lui, parlo con lui, chiedevo conforto, chiedevo, è un'esagerazione. E u mio cunfortu, cu na mugghieri ca havi, ca appena a diri, pi cunfortu, cumanna idda. Sei esagerato. Oh, allora, ora ti dico una cosa. La vita o la si vive o la si scrive. Poeta. Eh? Poeta. Pigghia io per esempio. Io ho avuto la fortuna di trovare una mugghieri che è una cosa meravigliosa. Figli non ne sono venuti. E vabbè, pazienza. Senti, ascutami a mia. Goditi la vita e fatti furbo. Come una volpe. Spariti. Ammazziti. Arrivederci, arrivederci. Arrivederci. Certu ca iddu s'addivetti a nfilicitari. Oh, ti fici un scherzu. Era leggia la tazzina. Ma dicu, ma veni a diri, ma a tia, cu è? Iu vulissi, non potti canusciri a bon'arma di to patri e di to patri, pirchì vulissi sapiri di unni criscisti propriu. Ah, menu mali ca c'haiu l'ammu di sghizzari. Almenu t'arrestavu chistu. No, no, tu non ta meriti, non ta meriti. Una carusa comu a Paola è una carusa troppu bona. Brava signora Rosa, idda sì ca c'havi ragiuni. Ah, certu. U stottu iu sugnu. Iu sugnu disgraziatu, ca mi lassai cunvinciri, e ora maliricu u jonnu, l'ura e u minutu. Ah, certu. U sai, vuoi stari beni? Lamentiti, chissa è a verità, chissa ccà. U sai chi ti dicu, ah? Ca tu, ca non fai autru ca lamintariti da matina nzinu a sira. La vuoi sapere la verità? Che qualche telefonata di lamentela anonima, dalla tua residenza, però è anonima. È arrivatu qualche telefonata di lamentela pi tia, anonima. E cu è sta anonima? Paola, Paola, s'ha lamentatu. Ah, ora sta rirennu, vero? Ah! Ah, tuttu stu cosu. Ah, macari idda appi u curaggiu di lamentarisi. Ce l'ho avuto, ce l'ho avuto. Ah, bravo, bravo. E chi m'arrispunnunu? Cui? I cani. Quali cani? Dici bau bau, chiddi t'arrispunnunu, ma non ci parrari chi. No, viremu. Staiu sintennu i cani. Come i cani? Ci sono due ombre che stanno venendo. E cui? Ci sono le signorine Scipione! Finalmente! Signorine, prego! Oh. Chi hai? Sta rirennu? Oh, u sai, no, mi stava susennu. Ah, ho capito. U sai picchì su ccà? Stannu arricugghiennu pô santu patronu. Ah, sì? Iu mi nni scappu. No, veni ccà, chi ti nni scappi? Picchì? No, ca pari bruttu su ti nni scappi. Ma cu, iu? No, tu sì chiddu ca sì, dicu, su tu ti stai ccà, noi viremu su su brutti pi daveru, almenu abbiamo un metro di paragone, no? Comu staiu ccà? Ca statti ccà. Ah, ca fussiru sulu iddi ca arrucogghiunu pô santu. Oh, a sapiri ca ntô paisi stanu girannu occhi 10 cumitati. Chissi sei su. Eh? Più quattru, dicu, eh. 14. Dicevo, ntô paisi stanu girannu occhi 10 cumitati. Più quattru. 14! Vabbè. Ah, e su iu ci avissi a fari l'affetti a ognunu d'iddi, n'arrustassi senza causi. Ah, chi non lo sacciu chi ti resta. Godatilli ssi soddi di Paola. Godatilli, facci l'offerta, viremu se i santu. A cui? Ah, o santu. A don Pasquale. A don Pasquale, a santu di Sì, bravo, bravo, anzittasti. Chidda è resistenti, macari santi me mugghieri. Chi ci fazzu? Oh, ti dicu una cosa. U sai comu i sanu sentiri alle sorelle ntô paisi? No, comu i sanu sentiri? Tornado, il vento che uccide! E picchì? Ora u viri, ora u viri. Siti esagerati nta sta casa. Prego, prego, signorine. Esagerati. Avanti, avanti. Troppo esagerati. Non abbiate paura. Avanti, avanti. Prego. Avvicinamento. Che è sta cosa? Prego, prego. Buongiorno. Putemu? Buongiorno. Ci su animali, per caso? Fino a ora no, ma ora sì. Fino a prima no. Ora ci sono? Ora sì, due. Mi scanto. E Angelino già lo conoscete. Sì. Questo invece è Fulli, il segretario di mio marito. Piacere. Piacere. Piacere, piacere, molto. Aiuto, aiuto. Piacere. Piacere. Fulli? Nenti. Fulli, saluta che pare brutto, no? Signora, un momento, appena m'arricupigghiu, salutu. Però m'ha dari u tempu lei a mia, eh? Ma che piacere avervi in casa nostra, soprattutto in una giornata così bella. Bellissima, sì. Ma prego, prego, accomodatevi, mettetevi comode, prego. Sì, sciatati in terra, sciatati in terra. Prego, prego, signorina. Così sdrignamu i fummiculi. Avvio tre! Avvio tre, n'assittamu! Sì. Uno, due, tre, tre! Ah, sèttati! Ci posso offrire una tazza di caffè? Ah, nu pigghiamu già! Di donna Tina nu pigghiamu! Donna Tina nu pigghiamu! E allora... Accussì vi faciti a vucca duci, no? Un anisette e un rosolio? No, pi caritati, no, no, no. Grazie, nenti, nenti, non vulemu nenti, chiuttostu dicci picchì semu venuti. Ah, sì, sì. Con permesso. Signora, signora, dove va, signora? Ma chi fa, ti scanti ca ti lassu sula? E là, signora! Mi lassa ccà a mia con questi tre mostri? Nuatri semu ccani p'arricogghiri pi la festa di Santu Felici. U votu, u votu. U votu. È un voto! Ah, ma scusate, è un voto per grazia ricevuta o che dovete ancora ottenere? Ottenuta! Ah, chi? Ottenuta! Sì, sì, e nuatri di votu ni facemu unu l'annu! Unu l'annu ni facemu! Ma accussì c'è di pirdirisi la casa? Eh? No, dico che bisognerebbe chiederli con più frequenza i voti a Santu, no? No! No. No! No. Non bisogna mai mettere fretta al santo. Bisogna soffrire. Angelino, Angelino, sta chiancennu? No. Sta rirennu? Oh. Chi c'è allura? Staiu murennu. U mmazzavu, u mmazzavu, veni ccà su, non t'abbarruari. Murissi a poco. Tu cos'hai però, tu cos'hai? Eccomi qua. Santo Felice deve vedere la buona volontà. Sì, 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 sì. Chi fazzu? Signu, signu, signu. Signu. Sila. Sì. Sì. A lui, prendete lui, non prendete me. U capì, u capì. Non parrati cchiù, ca u capì. L'affettu. Isabella, signu! Signu, signu! No. Cettu ca signu! Ah, due signi, due, due. Sì. No. No, non mi facissero così, la prego. No, mi fa... Isabella! Ah. Signu! Faccio il totale! Sì. Va bene. Totale! E quando le signorine mi vogliono dare l'onore di venirmi a trovare? Sì. U telefono, meno male, suona il telefono, mi devo abbandonare. Ecco, ora annamu a ghiri picchì u giru è longu. Longu è u giru, sì. Angelino, perché non ci fai un poco di compagnia alle signorine? Sì, certo, certo. Basta ca però io passu avanti e accussì sugnu contraventu, eh. Grazie assai. Che simpatico stu giovanotto! Assai, assai! Là! Giovanotto! Arrivederci, signora. Assai, grazie! Sì. Arrivederci. Sì. Ora chi fazzu? Mi scantu io. Arrivederci. Ci sono cane? Ci sono cane? No, non ce ne sono. Ci sono animali? No, no, prego, prego. Scaffe ci sono? Sì, no. No, no, prego. Madre mia. Ritta, ritta. Arrivederci. Beh, chi su finicchi sti canuzzi! Finicchi sono, finicchi! Signora? Mossi Bobby Solo. No, no, mischini, chiddi s'ammuccianu ccà puru ammenzu l'agghi. A vidiri inveci Angelino comu tirava rittu. Certu, chiddu chi misi. Avanti, quantu mi nni vaiu a banna a friiri mulinciani. Non li tocchi che mi diventa... Mi. Pronto? Ci scusiamo per il ritardo, è dovuto a cause indipendenti dalla nostra volontà. Sì. Signora Tina, che cosa è che vuole? Che cosa vuole dalla nostra vita, signora Tina? Non c'è don Pasquale. Mi ha detto di dirle che è all'estero, ma non è vero. Va bene? No, ora lei non è che ha a fare accussì. Gliel'abbiamo... Minutu, minutu, non dumannau lei sì o no ca vuleva u maritu pi so figghia? Oh, e allura? E chi cuppa n'avemu se non alla dote? Chi è ca ci manca a stu stipu, specchiu e cantaranu? Non ci l'havi? Né u stipu né u specchiu né u cantaranu? Certu, è mpurtanti, picchì rapu u stipu, posu u spicchiu, chiuru u stipu, pigghiu u spicchiu, unni t'appoggi? Ntô cantaranu, pi taliari ntô specchiu. Oppure, sì, ma sono... E vabbè, ma ci u mittissi lei, no? E non l'ho capito. Non è che tutte le ciambelle riescono col buco, signora. Quali ciarameddi? No, non l'ho detto io. Io dissi, io ho detto non tutte le ciambelle riescono col buco. Se lei invece di ascutarmi mi cerca i pila, non l'ho capito. Comu si? Chi fu? Si ci ntuppau a pila? E chi ci pozzu fari io? A so pila però. Ah, sì. E chi ci l'haiu a stuppari io a pila? E chi fazzu, u stuppapili io, signora? Ma s'a facissi stuppari a pila, na gran stuppagghiara di so figghia! Cosi di mpazziri ca veni a diri, u ciriveddu mu mmaccunu, ma cosi di pazzi, va. Poi un cauru di moriri oggi, non lo sacciu. Chi teniri sta cosa, spogghiu, chi è? Non c'è. Uè. Ma chi fu? Chi c'hannu i cani? I cani chi c'hannu? Tutte muttizze, ma nficcate, ammucciate. Su vivi ancora? Sì, e meno male. Sono vivi, certo. Che cosa c'è? Ma lei non lo sente nell'aria? Non lo respira? Che cosa c'è? No. Puttanu u cosu, u letame pi cuncimari? No. Hanno stato qua. Sono state qua? Sì. Sì. Tutte e due. Ma cui? Le sorelle Scipioni. Qua? Qua, oh. Vinnunu ccà? Non sta virennu, c'era... Ma cosa di pazzi? Ne vireva prima i fummiculi lei? Sì, ne vireva passiari. Non ce n'è. Ebbene, a stu momento non ci... Strignanu tutte pari, strignanu. Ma cosa di pazzi? Ma io m'alluntanai tannicchedda, ma comu mai niscenu da tana, da casa, dico? Ah, allora stannu nta tana? No, no, mi è venuto così, da casa, dico, come mai sono uscite? Ma comu mai, comu mai? Ca stannu arricugghiennu pâ festa dô santu. Ah, pâ festa. Festa dô santu. A sapillu, io m'arritirava tannicchia. Ah, voi diri che poco fa le ho nominate tri voti. Certo, lei m'ha fari na cortesia. Sì. Lei non l'ha muntuari, picchì ogni vota che muntua, chissi s'appresentanu, semu persi. S'avissa statu ccà, mia moglie gliel'ha data l'offerta, no? Certo, ci ha Bella, quantu ci resi, quantu ci resi? Ci porterà anche 3.000 liri. Certo, sai, pi chistu s'affinnenu e si nni jenu subitu. Ma ci va a diri, chi sacciu, ci dava almenu, almenu 30.000 liri. Ora rigalamu soddi ccà. Ma cosa di pazzi, ma quantu anni ponu aviri? Ma no, non lo so, sono brutte, no? No, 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 non sono brutte, no. Ma quantu anni ponu aviri? Dico, ma non sono brutte proprio a vedere così che uno resta... Unu fa na dumanna, ci voli a risposta, si rispunni cu n'autra dumanna. Quantu anni ponu aviri? E chi nni sacciu, u Signuri pò sapiri che lui... E chi su, l'avanti Cristu? Le ha create lui, quindi iddu pò sapiri. Ah, fu, appi a sbagghiari. Che poi non s'accurgìu di chiddu ca fici e nni lassau peri peri, cosi di pazzi. Ah, picchì chissu o sabatu a sira, ca stava finennu a simana, aveva primura, vabbè, comunque. Poi, tra chiddu, i telefonati, io non ce la fazzu più. Telefonate, chi ha telefonato? Forza. Quella là. Quella là. Quella là. Quella là, cui? Ogni vota tu quella là, quello lì, quello lì, ti scordi i nomi. Tu, ti ho detto, li devi segnare. Ma chista non me la pozzu scurdari io! E allora cui è? Comu si chiama? A signora Tina. Oh, mi t'haiu dittu ca non l'ha muntuari chista, non la devi nominare, ma chi voli chista? Chi voli da noi? Che cosa vuole? Non fa autru ca lamentarisi. Oh, ora si lamenta? Si lamenta. Di che cosa? Dici ca ora u cosu, u maritu ca ci truvau pi so figghia, non è bonu. Comu non è bonu? Non è bonu. È un bravo ragazzo, di buona famiglia, lavoratore, c'havi macari bellu postu. Sì, ma non c'ha l'SSC. Chi è ca non c'havi? SSC. Stipu, specchio, cantarano. Stipu, specchio e cantarano? Questo ci vuole. Tutti e tri. Rapu stipu, chiuru spicchiu, pigghiu spicchiu, chiuru stipu, rapu stipu, t'appoggi, unni t'appoggi? Ntô cantaranu. Cantaranu. Talìa o specchiu, ci vuole. U specchiu pi taliari. Stipu, specchiu e cantaranu, ci vuole. Obbligatorio. Lei non l'havi? Io stipu, specchiu e cantaranu ci l'haiu. L'aveva in dote. L'avevo, certo. Chissu non l'havi, stipu, specchiu e cantaranu. Comu si fa? S'ha pusari u spicchiu, unni u sposi? Ntô stipu. Poi rapu stipu, posu spicchiu, chiuru stipu, poi unni s'appoggia? Ntô cantaranu. Certo. Ma su non l'hai, u specchiu l'hai? Su non l'hai, unni ti talìi o specchiu? Certo. Perciò non c'havi stipu, specchiu e cantaranu. Non ce l'ha, SSC. Vabbè, vabbè. Oh, io facevo tutta sta cosa. Ci u dissi io. Non è che tutte le ciambelle riescono col buco. Ah, ci fa i ciarameddi? Cui? La signora. Ah, i ciarameddi? Chi sacciu, dici ca i ciarameddi ca non, cô bucu, certu, a ciaramedda non si pò sunari cô bucu. Picchì lei chi sunava i ciarameddi? Io sunava a ciaramedda, chi c'entra? Io... Comu dici, a ciaramedda non si pò sunari cô bucu? Cô bucu, certu, picchì sfiata. Ma lei chi nni sapi? Vuol dire che sunava a ciaramedda? No, perché per logica, ma a signora chi fa, a ciarameddara? A signora? A signora... A ciaramiddara? Chi sacciu? Pocu ciaramiddara mi pari a mia, però non è ca iu entru nel merito dei ciarameddi dei cristiani, a casa dei cristiani. Scusami, ma stu fattu dâ ciaramedda da dove è uscito? Non lo sacciu. Do Natale forse. A ciaramedda non si sona a Natale? Ma chi semu a Natale? Semu a austu, chi c'entra a ciaramedda? Chista poi ogni vota nesci tutti i cosi, tutti i camurrii, tutti... Tutti i ciarameddi si nesciti. N'havi assai. Chi? Ciarameddi. Allora è ciaramiddara. Chi nni sacciu, dicu, ogni vota... Chi avevano produzione di ciarameddi, per caso? No, ogni vota, una vota c'è chistu, una vota c'è chiddu, una vota cu u matrimoniu, tutti i pila nesci idda. Bravo, bravo, e poi si dici ca si ci ntuppava a pila. Si ci ntuppava a pila? A cu, a me mugghieri? A so mugghieri si ci ntuppava a pila? Non lo so, tu stai dicennu tu, dici, ci ntuppava a pila, ci a stuppasti? E chi stuppu pila iu? E ci nn'è n'autru, chi stuppu pila iu? Eh beh, se ci ntuppava a pila a me mugghieri, a cu si ci ntuppava a pila? Se ci ntuppava a pila a so mugghieri, picchì se ci ntuppava a pila a so mugghieri e ci l'haiu a stuppari iu, ci a stuppu con piacere, ma picchì è so mugghieri. Certo. Ma no, ma lei è sicuru ca a so mugghieri si ci ntuppava a pila? Lei l'avissi a sapiri. Non lo so, tu mu dicisti ca si ntuppava a pila. No, di so mugghieri no. Ah, chidda dâ signora si ntuppava. Chidda dâ signora. E ci l'ha stuppari tu? No, ci l'ha stuppari lei. Iu ci haiu a stuppari a pila a signora, iu fazzu stuppapila iu? Io l'ho detto, allura ccà non n'ama caputu. Non n'ama caputu. Allora non nni capemu. Ccà venunu tutti nni mia, e i ciarameddi, e i pila, a mia m'ata lassari stari nta paci. Iu sugnu pi miraculu. Oh. Senti, chista non si merita niente, non la dobbiamo neanche calcolare. Cui? Chista, chista dâ pila, chista ca aveva a pila ntuppata ddocu. Picchì? Perché lo so io, lo so io chiddu ca vosi, ca ci vosi pi sistimari a so figghia. Sì. Picchì? Ca ci la sistimai modestamente, picchì sacciu chiddu ca, picchì... Na vuleva nuddu? Ma quali? Comu si? Idda mi dici me figghia è illibata, comu a me figghia non ce n'è. Fullè, ce l'hai presente tu la cerbottana? Certo. Ecco, senza cera. Pi daveru? Pi daveru. Quindi non ci dari cchiù cuntu, basta. E s'avanti, spatti? Sì, s'avanti. Si pò sunari a ciaramedda a qualche autru postu. Non ci pozzu pinsari. Piuttosto parliamo delle signorine. Signorine, Madonna. Ma su due, eh, due? Sì, due, certo. Ci n'era, due. Ma quante, ma su gemelli, gemelli sono? No, no, sono una un po' più grande, una un po' più piccola. E qual è a cchiù granni? A cchiù granni, a cchiù granni è chidda... Chidda ca probosciti? No, no, ca probosciti. Chidda ca aricchi longhi? No, chidda... Chidda cu l'ali? Chidda chi? Chidda cchiù ghiauta. E a cchiù ghiauta chi si fa? Accussì, accussì. No, picchì poi c'è chidda inveci, chidda... Chidda ca cura? No, chidda ca... Chidda cu l'ali? Chidda cannata? Chidda cchiù cutta, ca è a cchiù nica. E allora lei ha diri la più piccola, piccola così, grande così, chi ci vuole? Chidda cchiù longa è a cchiù granni, chidda cchiù cutta è a cchiù nica. E io questo, questo. Sì, certo, combacia, combacia. A verità, la verità, vista da vicino, non sono proprio brutte, no? Di vicinu? Di vicinu. Veramenti, visti di vicinu non si ponu taliari. Non si ponu taliari. Ma su unu i metti cchiù luntanu. Vabbè, ma vedi, ma questo no, il problema non è questo. Non è questo? No, perché vedi, oggi con i mezzi moderni che ci sono, sì. Havi ragioni, unu su l'ali, i nficca nta n'autobus, i manna cchiù luntanu possibili, no? Cioè, no, non volevo dire questo, dico con i mezzi, che sacciu, si fanno una bella plastica facciale. Sì, una. Una, dui. Vabbè, dui, certo, picchì su dui, una all'unu. No, no, dui, una davanti e una darreri, picchì mancu darreri si ponu taliari. Don Pasquale, oh. Ma su proprio brutte, va. Comunque il problema non è chistu. Ah, no? E qual è? Qual è? Ho detto lei che la bruttezza non è un problema. Sì, appunto, e quindi qual è il problema allora? U sapi comu i chiamanu? No, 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 no. Tornado, il vento che uccide. E picchì? Ora ci u dicu iu picchì. Ci fazzu a vidiri na cosa, don Pasquale. Se lo ricorda ca ccà ci su sempri l'acidduzzi, no? Sì, sì. Su ruodda dd'aceddu ca poi svolazzava, ca i pinni rosa. Bello, bello. Su ruodda? Prima ca arrivavanu i sorelli Scipione, faceva cippi cippi, faceva. Guarda, taliassi ca ristau. Oh, oh. Silenzio! Accuccia! Silenzio! Oh, vi vuliti stari muti? Beh, se non la finite non vi faccio mangiare più, va bene? Avanti, che sto lavorando qua. Che se mi rinesce questa cosa che sto studiando, vi faccio una cuccia nuova a tuttu dui, una bella cuccia a cinque piani, con garage e a piscina. Sissignore. Questo sarà il colpo maestro, questo sarà un colpo da enciclopedia. A Treccani, sissignore, va bene. Statevi muti. Pasquale! Sì? Pasquale! Sì, che c'è? Pasquale, ma cu cu sta parrannu? Sto parlando con i cani che abbaiano e disturbano il vicinato. Pasquale, ma chi ci fai ccà tuttu sulu? Sono qua di vedetta. Sono di vedetta, staiu circannu di ingagghiari le sorelle Scipione. Iavi na simana, na simana ca cercu di ingagghiarle, niente, niente. E va bene, vuol dire che il destino ha voluto che rimanessero zitelle. No, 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 quale destino? Il destino delle sorelle Scipione sono io. Ho detto che si devono sposare e così deve essere. Oh. Allora, piuttosto io ho preparato un pochettino il campo per farle tornare. Sì. Ca scusa ca c'erasti troppu picca per la festa, e allora con l'aiuto di padre Pappalardo, i fazzu veniri ccà. Una volta che sono qua, entrano e sono a tiro di schioppo. Che cosa fai? Ci spari come se fosse una volpe? Cioè, finisci cu sta farsa della volpe. Oh. Una volta che sono qua, a tiro di schioppo, gli faccio la proposta, una alla volta. Perché separatamente non è megghiu ca ci fai nta na vota? No, no, tuttu dui nta na vota non m'a firu a talialla, non... Ma Pasquale, lo sai come sono le signorine che non si separano mai? Ecco, perché a questo punto entri in ballo tu. Io? Scanzatini, chi avissi a fari io? A un certo punto, dopo che l'abbiamo fatte sedere, gli offriamo qualche cosa, pigghi a una di dui e t'a potti dda banna nn'o giardinu. Una e a cui? A una, chidda ca ti fa cchiù genio. Ah, vaia Pasquale. Vabbè, chidda, quella con le sopracciglia unite, chidda... Miri ca ci l'hannu tutti e dui ncucchiati i gigghia. Già, è vero. Ah, una, chidda chî baffi, chidda chî... Pasquale? I baffi ci l'hannu tutti dui. Chi, vabbè, chidda ca ci feta a lena. Vabbè, ho capito. Ni pigghi una, a prima ca ti capita, a pigghi e t'a potti dda banna. E unni m'a pottu? O ciccu e quersi, ca capaci ca i scritturanu accussì ni lomu a menzu i peri, ca in giardino, gli fai vedere il giardino. Ma quelle sono furbe, non si separano l'una dall'altra, non si fidano tutte e due l'una dell'altra, sono furbe, come una volpe. Sì, sì, va bene. Oh. Tu, se mi riesce, che mi riesce questo colpo, ci stai dannu 100.000 lire, 100.000 lire gli do. Sta divintannu pazzu, mugghieri, pazzu. Ma chi è? Cu è ca sta arrivannu? Ma sì, ma c'è da camurria di Angelino. Amuninni dda banna, pi cortesia, che non si può sentire. Non si ponu sentiri, non si ponu mancu taliari. Ah. Avanti, va, no, si impazziri, viri, chiddu appena ti viri, pappi, ti pigghia e si nni va. Ma pari ca viri u diavulu quannu viri a nuatri. Mobbi, solo, statevi muti! Oh, e com'è? Oh, si impazziri. E chi è che è? Non ti senti bonu? Ma stai chiancennu. Mi, ma figghiu beddu, tu fa... Io non campu cchiù accussì, senza Paola non ci sacciu stari. Che abituiti. I scerri su chiddi ca mi mancunu. E ti mancunu i scerri. Prima ti lamentavi pi na cosa, ora ti lamenti pi la ragione opposta. U Signuri mi luvau troppu prestu. Io dopo ca tu ci prei. Io non sacciu mancu su sugnu vivu o sugnu mortu. Vivu, vivu sì, talè chi si beddu. E caminu sulu picchì haiu i peri. Certu. E parru sulu picchì haiu a vucca. E m'assettu sulu picchì haiu... Ti stava a assettiti. Oramai persi macari u pitittu io. Ah, piddisti u pitittu, veru? Sì. Pâ collera piddisti u pitittu. E dimmi na cosa, vistu ca piddisti u pitittu. Dimmi una cosa. Aieri ca ni nni iemu a manciari fora picchì dici ca tu non ti sentivi bene, mu dicisti tu? Sì. Io haiu vuluntà di nesciri. Non mu dicisti tu ca ti puttai a manciari fora? Sì. Cincu primi nta 2 secunni, cu si manciau? Io, ma senza pitittu. E 10 secondi nta un secunnu, cu si calau? Sempri io, ma senza pitittu. Ottu antipasti nta 3 minuti, cu si calau? Pi farimi veniri u pitittu. Ostia, comu ti grassi, comu ti grassi, comu ti grassi. Ora, chi cosa vulissi tu, sintemu? Chi cosa vulissi? Cosa vulissi? Chi cosa ti manca a te? Comu, chi cosa mi manca? Mi manca Paola. Ti manca Paola. U capisti o no? E ti manca, ma chi ti manca di dda puvuredda? Ca prima dici è troppu gilusa, non la posso vedere, e ci l'haiu cô ciatu ntô coddu, e nun a pozzu supputtari. Veru, veru, è veru. Non era chistu chiddu ca dicevi prima? Iu u dissi, sì, ma chi ci pozzu fari su senza ronfu non sacciu dormiri? Senza? Ronfu. Cu è, n'amicu vostru? No, no, Paola non runfava, ah, no, non runfava, senza il runfo. Senza iddu. E vabbè, accattati un boccu e tu metti sutta u lettu. Picchì iddu sapi runfari? I pocci arrunfanu, certu. Sì, ma a mia mi mancanu i scerri, iu senza scerri non ci sacciu stari. Ti sciarrii cô poccu? Ah, iu mi sciarriu cô poccu. Chi i pocci non si sciarriunu? Paola, unni è Paola? Calabria, tu t'abbii dâ strata chidda longa, c'è na bella cosa, direzione Paola, nficchi e arrivi a Paola. Chi cosa è ca voi dâ me vita, ca sempri ca trivulii, figghiu beddu? U sai qual è a verità? Qual è a verità? Ca l'omu non si sapi godiri chiddu ca havi senza apprizzarlu ansinu a quannu no peddi. Beh, facisti un trattatu pi diri na cosa. Ah, u sai chi è a verità? Tu dicu iu ca tu vulissi n'autra mugghieri, chista è a verità. Un'altra moglie tu vorresti. Non lo so. Sì, non lo sai, non lo sai. Non lo so. A verità, ddocu è. Sherlock Holmes, ccà è, arrivau. Ha ragione, ha ragione Fulli. Tu vulissi n'autra mugghieri e veni ccà nni mia e hai questa faccia. E unni mi nn'avissi a jiri, don Pasquali? Unni si nn'avissi a jiri? Unni si nn'avissi a jiri? Non solo che t'avissi a vergognari, ti dovresti vergognari. E picchì? Ma cosa di pazzu? Cioè, câ mugghieri morta, mancu un vestitu niuru si fici, nenti. Ah, vai, don Pasquali. Sta rirennu? No, quali sta rirennu? Lei ci arruvò dô chiovu, sta chiancennu, c'ha a mugghieri morta. No, staiu rirennu. Ah, sta rirennu. Ah, sta rirennu? E se comu fai, sempri nta na manera? Ma non si usa cchiù u vistitu niuru. Ah, no? Nfatti mi fici u buttuni. Chi è ca si fici? Non l'ho capito. Buttuni. Ah, u buttuni! Ah, u buttuni, ci vuole l'interprete. Certu, giustamenti, u luvuru abbuttunatu, è a so morti. E poi a mia u niuru m'accupa. Certu, iddu è un tipu allegru. Allegru, appena si vesti, solare, certu, appena si vesti di niuru peddi, peddi assai. Eh, vabbè. Comunque. Eh, vabbè. Ah, comunque, siccome io sono buono, vedrai che piano piano una soluzione la trovo. Anzi, u sai chi ti dicu? Che io a te ti sistemo prima di quanto tu pensi. Sta capennu? Sì, signore. Sta capennu? Siamo in buone mani cu don Pasquale. Sì, signore, macari a tia sistemo, non ti preoccupare. No, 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 con me è lost time. Chi è? Lost time. Tempu persu è, don Pasquale, cu mia. Ah, tempu persu. Ah, io sto bene come sto. Ah, siamo in buone mani? Sì. Certo. A proposito di buone mani, luvatevuli di menzu i peri tutti dui. C'entra, viri? Ora sta chiancennu n'autra. Lei non sta accussì. Sta ridennu. Mi staiu susennu. Ah, ma sempri u stissu è. Sì, Giovanni è basciu. Senti, facemu una cosa, io, don Pasquale, io mi devo allontanare un attimo, e jiri nta farmacia. Pâ signora. Per mia moglie? So mugghieri che non ci pò jiri in farmacia. Non ci pò jiri in farmacia? Non ci pò jiri. Ma non ci pò jiri, non ci pò jiri picchì u farmacista non moli. U farmacista non mola ca ci va me mugghieri, ma picchì? Ogni vota ca so mugghieri va ddà si crea troppa confusioni. Picchì appena arriva inchi na farmacia so mugghieri. Assembramento, si fa assembramento. Sì, no, perciò non moli, non moli, completamente. Ci stai... Ah, senti, va bene. Mu fai un favuri? Sì. Mentri ca jemu a farmacia, mu ricordu ca mi jissi a accattari un tubettu di bicchissini. Chi? Chi è ca s'ha accattari? Ah, jennu a farmacia, mu ricordu ca io mi jissi a accattari un tubettu di bicchissini. Chi è, l'ogghiu pâ bicicletta? No, no, biciclettista a jiri, no, a farmacia. U bicchissini, a crema rassodante. E chi t'ha rassodari? U coppu. Ah, rassodari u poccu, chi c'è u poccu? Chi c'è bisognu ca ci metti a crema? T'accattasti u poccu, t'accattasti. Oh, u coppu, ccà qua. U coppu ccà? U coppu, ccà qua. Ma picchì non ti pigghia un coppu a tia? U coppu, u coppu. U coppu, no ccà qua, ccà ci, pigghiala sta ci, pigghiala, pigghiala, girila. Ora, dei cannarozza ccà, esci pitilli. Angelino, Angelino, corpo, c'è la R. Cacò, cacò, chi t'arrassodari tu, cavallu? Oh, scrissu u mierucu. E poi, t'ha taliatu bonu nta facci. E picchì tu t'ha taliatu? A mia, mi ho guardato. Sissignore. Ah, don Pasquale. No, lassamu stari stu fattu ca sugnu figghiu so, lassamulu perdiri. Come se? Come se? Eh beh, ma avemu macari i stissi mustazza, i stissi baffi. Ma quali, non hai tu baffi? Comu no? E chissi ccà supra chi su? Ah, tu l'hai ccà supra, eh? Certu, iu quannu nescii dici, tiratulu, tiratulu, da dove? Dei mustazza, ficiru i pinnulara, e mi tiranu di ddà. Ho capito. Vabbè, ma lassamu stari. Lasciamo stare questo. Secondo lei? Sì. Mettiti cchiù vicinu a don Pasquale. Non ti preoccupare. Fra me e lui, u cchiù beddu cu è? Avanti, don Pasquale. Ora parra francu. Sì, ma quannu veni? Però accussì non... Quannu veni? Vabbè, nu po' diri don Pasquale. Lo dico io. Fra me e lui, u cchiù beddu cu è, avanti. Bravo, bravo, chiddu chi è giustu è giustu. E chiddu chi è giustu è giustu, certu. Ora parrassi francu. Haiu a parrari iu o a parrari Francu? A parrari lei, pirchì avanti ca arriva Francu. Ma iddu dici ca parra Francu. Va beni, allora lassassi perdiri. Ah, poi ci emu dumani. Ma cu è Francu? Tu dicisti, parra Francu. Parra, è n'amicu to. Chi è? Ora sta arrirennu. Ah, ora sta arrirennu. Francu, iddu, a parrari onestu. Iddu Pasquale si chiama. Pasquale mi chiama. Onesto, netto, a parrari francu. Onesto. Ca verità. A parrari giustu. A parrari giustu. Fra me e lui, chi è il più beautiful? Mo dicissi a mia lei, mo dicissi. Aspetta, aspetta. Lassassi perdiri a parentela che c'è fra me e lei, che lei non vorrà ammettere mai. Va bene, no, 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 mettetevi vicini. Eh? Allora, come bellezza, come bellezza c'è un poco da discutere. Na cosa è sicura, ca faciti schifu tutti dui, va, jitavinni, va, jitavinni. Però sta virennu accussì, lei u murtificau, ora sta chiancennu. No, sta rirennu. Sta rirennu? No. Sta rirennu. Sta chiancennu? Ncaramai. Ncaramau. Ncaramau. U bambù, u bambù, u bambù. Amuninni ca mi fa chiudiri a farmacia. Cosi di pazzi. Cammina, cammina. U bicchissinu. Mutu. No. Perfetto, perfetto. Rosa! Rosa! Sì? Rosa, vieni qua. Eccomi. Vieni qua, vieni qua. Che cosa c'è? Senti, che cosa t'avevo detto? Che quando sarei stato sicuro supra cu putevanu essiri i mariti delle sorelle, te l'avrei detto. Sì. L'ho trovato. Precisi, guarda. Fulli pâ cchiù nica e Angelino pâ cchiù granni. Eh? Precisi, precisi. Perfetti. Ma comu mi vinni st'idea? Ma come mi è venuta? Ora certo, ci vulissi ca si facissiru vidiri iddi che io me le lavoro. Ci sono le signorine. Le signorine qua? Sì, sì, ci sono le signorine. Mi raccomando, mi raccomando, appena... Sì, sì, le vado incontro, sì, sì, vai incontro, vai incontro. Signorine! Signorine, prego, prego, non abbiate paura. Sì. Entrate, entrate. Pozzu? Prego, prego. Chi fazzu? Trasu? Te l'haiu dettu un saccu di voti. Ma c'è n'autra vota chi succede, avanti. Non ti scontare. Prego, accomodatevi. Si può? Ma ci sono scopi, per caso, scopi per i pedi? No, no, scopi non ci n'è. Ma si scupa, si scauta di scopa. Ah, sì? Sì, pirchì na vota patri Pappalardo assicutava un suggi. Sì. Appena girava varenna ca cosa truvava idda dâ facci e ci nni resi un corpu ca dô battisimu ci sbattiu a scrima, ci sbattiu. Vero, vero, c'è rimasta proprio... Ci ristau a scrima permanente. No, no, qua scope non ce n'è. Accomodatevi, quale onore, le sorelle Scipione in casa nostra. Sì, onore nostro. Prego, prego. Prego, prego, accomodatevi. Prego, accomodatevi. Patri Pappalardo è insistito. Sì, sì, sì. Prego, mettetevi comode. Falla accomodare. Patri Pappalardo. Quandu vai da banna un attimo, connucili. Ma come connuciu? Uno, due, tre! Vado a prendere altre 100.000 lire, 100.000 lire all'uno. Sta divintannu pazza, mugghieri. Bene, vi siete messe comode? Sì. Comode semu, sì, sì, certo. Patri Pappalardo, che bravo cristiano, Patri Pappalardo. Bravo, Patri Pappalardo, è troppo buono. Troppo buono. Sì, sì, è fatto così, ha il cuore troppo buono, sì. Troppo buono, come mio marito, preciso. Suo marito, sì, don Pasquale, don Pasquale. Sì. Buono don Pasquale, sì, troppo buono. Sì, sì. Mio marito. Suo marito. Pasquale! Pasquale! Eccoci qua! Che bello, finalmente, finalmente le sorelle Scipione in casa nostra, quale onore! Quale onore! Rosa, sì? Offri qualche cosa da bere alle signorine. Ma certo, vado a prendere qualcosa da bere. Sì, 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 saranno accaldate. Eccoci qua. Ccani semu, ccani semu. Semu ccani, semu. Semu ccani. Care signorine, sì, queste sono per voi. Grazie assai. Cioè, volevo dire, per il santo. Certo. Per il santo, certo. Certo, per il santo. Un'offerta, un'offerta. E dovete sapere che ci sono, non è tutto, diciamo, da parte mia, perché ci sono due amici miei, due persone rispettabilissime, per bene, molto devote, molto devote al santo, che hanno voluto fare questa bella offerta. Sostanziosa! Sostanziosa! Coraggiosa proprio. Non sappiamo come ringraziare proprio. No, tante grazie, no, chi c'è? Ma voi non mi dovete ringraziare, ci penso a tutto io. Ma a dire che, ma quannu si dice nella vita quello che non succede, dice, nna cent'anni succede in un minuto. Sì. Perché io, sinceramente ve lo dico, vi vedevo in giro andare a messa e allora per curiosità così io domandavo: "Ma chi sono? Chi sono?" Allora dice: "Ah, le signorine Scipione." "Ah, sentite nominare." Poi vi incontravo magari qualche altra volta, che so, che andavate a fare la spesa al mercato, e allora sempre per curiosità chiedevo: "Ma sono sole?" "Sole, sole, sì, sì, sì." "Ma sono ricche?" Ricche? Che ne sa a gente? Sì, che ne sa? Eccomi qua. Oh, ecco qua. Ho portato qualcosa da bere. Portato la menta? Sì, eccola qua. Chidda bella, quella forte, chidda emergente, sì, sì, quella bella forte. Sì, sì. Ecco, questo è per lei. A mia picca ca c'haiu i diverticuli. Sì, sì, idda soffre con i diverticuli, ma sì. No, ma questa è tutta naturale, questa non fa male. A mia chiossai, ca io... Ci sono spini ccà? No, spini, queste no, no, bibita. Ci sono scocci di uova? No, non ce ne mettiamo noi scocci di uova, no, non ce ne mettiamo. Prego, prego. Buono, sa, vero? Ti piace? Non ti ne bere assai, ca ti fa l'irritazione dei diverticuli, ti fa. Pigghina una e pottala dda banna. Tu signali ne sa fari. E ne sacciu fari, va bene. Ora? Sì, sì, sì. Signorina Isabella? Avevo il piacere di farle visitare il giardino. Sì, sì. Oh, u giardinu? Sì. A mia? Sì. Illa chi dici, ci vaiu? Oh, c'è bellu u giardinu! Ci pozzu iri? Sì, vai. Io mi scantu. No, non ti scantari. Pozzu, pozzu. Ma a quali voti ci sunnu robbi stinnuti? No, robbi stinnuti, no, perché... No, no, stia spalancati. No. Tranquilla, tranquilla. Vai, prego, prego. Da questa parte, signorina. Sì, qua, prego, dopo di lei. Che succede qua? No, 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 fagli fare un bel giro. Teni a cura! Era, allora lava a cura, poi dici ca non sacciu fari signali io. E siamo qua, e siamo qua. Che piacere, che piacere, le sorelle Scipione in casa nostra. E io, beh, prego, prego. Vede, vedendovi, vedendovi, io non lo so, mi veniva quella cosa spontanea di voglio fare amicizia con queste, però un poco mi vergognavo. Certo. E grazie, devo dire, grazie sempre a Patri Pappalardo. Patri Pappalardo, un bravissimo cristiano. Sì, sì, sì. A mia Patri Pappalardo mi visti nascere. Ah, sì? Ah, sì? Era presente al parto? No, non era presente. No, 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 era ntô tinellu, dda banna ca aspittava. Me matri mi voli togliere. Schicchiava, me matri mi voli togliere, sì, perché io difficile fui a nascere. Vabbè, certo. Sì, sì. Io nascii sola. Sola? Sì, sola, sola. E non c'era la levatrice? C'era la levatrice, ah, c'era, come non c'era? La levatrice, certo. Sulu ca dopu ca io, dopu lu sforzu di mia mamma, sì, certo, nisciva a tistulidda accussì. A levatrici comu mi vitti, ci pigghiau un corpu, non si intende, si emozionau e cascau 'n terra svenuta. Sì, l'emozione, certo. E allura io dissi, chi fazzu? Restu câ testa accussì, mezza dintra, mezza di fora. Allura cunsai l'incegnu, aspettu, aspettu, lì io di casa. Puntai un peruzzu accussì, tin, mi desi un corpu. Sghiddai forti forti e arrivai nto tinellu. Ntirazza di patri Pappalardo. Ah, proprio a tipo stuppagghiu di champagne, ho capito. Sì, m'annaccava, m'annaccava di sta manera. Certo, certo, bello, bello, però è una cosa bella questa qua. Tesoro, ma statu disgraziata. No, no, signorina, ma che cosa dice? No. Urfanedda di nica nica restavu. Idda all'età di 8 annuzzi e io di 12 anni. Ah, proprio quando stavate sviluppando questa fisionomia. Sì, sì, quando stavamo pigghiannu le sembianze. Sì, sì. Di spintuliddi, di carusiddi, sì, i nostri genitori. Sì. Non àppunu tempu di vìdiri crìsciri a nuàutri. No, no, vero. Comu pigghiamu un sviluppu, un coppu siccu e mòrsiru tutti dui. Tutti dui in un coppu, vero? Sì, complimenti. Sì, sì, disgraziati. Io e me suruzzu semu sempri nsemi. Ma non lo deve dire, signorina, ma poi... Sempri nsemi, io e me soru. Sempre, sempre assieme, perché si vede che siete affiatate, affiatate proprio. Due corpi e un'anima. Due cuori in un'anima, come si suol dire. Ni vulemu beni assai, avemu i stissi ucchiuzzi. Vero, vero, vero. U stissu nasiddu. Sì, sì, preciso. A stissa uccuzza. I stissi scarpi avemu macari. Ah, magari i stissi scarpi, brava. Sì, sì, avemu u stissu ciatu. Madonna. Si sente, si sente, si sente, signorina. Ah, chi vulemu fari? Dico, però non potete dire di essere disgraziate, signorina. Nella vita non è che putemu essere tutti beddi. No, non dicu pi chissu. Pi chissu non ni putemu lamentari, no. Certo, oh, a voglia, certo. Dico, ma come? Signorina, mi perdoni io se divento un poco così. Dico, con le bellezze magari mettiamole da parte, con le ricchezze che avete potevate fare un'altra vita, signorina. Ma chi dici, du fimmineddi suli? Sole, sole. Oh, di sti tempi, ca unu s'ha scantari macari a nesciri dâ casa. No, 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 di sti tempi, di sti tempi, che cosa dice? Di sti tempi è perché ci sono magari i fimmini un poco così, e poi gli uomini non è che sono tutti cattivi, ci sono anche quelli buoni, eh. Ma chi dici, don Pasquale? Facissivu rìriri a genti, facissivu rìriri. Ma perché? Che dice, forse per l'età? Certo, no, pi tanti cosi. Sta cascannu, sta cascannu. Ah, ma signorina, ma perché? Ma mancu se fossivu i vecchi del cacao, eh? Che significa? Chi voli diri? No, no, oramai pi nuatri è troppu tardi. Ma quale troppu tardi, signorina? Lassassi fari a mia che dove metto le mani io... Chi? Chi havi, futtu, havi? Dico, signorina, vede, ci sarebbe una persona di una certa età, persona seria, per bene, certo, non è una grande bellezza, questo bisogna dirlo. Ma questo non ha importanza. Certo. Unni maggiuri c'è, minuri cessa. Certo, sempre pi tutti dui, a voglia. Certo. Però, come si dice, la vera bellezza che conta è quella dell'anima. No, ecco, cori, certo, certo, no, certo, cori. Se la signorina vulissi, però io ho bisogno del suo consenso, ho bisogno del suo sta bene, se lei ha fiducia in me, io mi posso, vuol dire che poi a so suruzza, per ora non ci facemu sapiri nenti. Oh, chi no! Poi in seguito, nel frattempo io trovo quello adatto anche per lei e poi ci dicemu. Però, signorina, ho bisogno del suo consenso. Lei si fida di me? Lei si fida? Così dice? Sì. Mi voglio fidare. Sì, sì, mi voglio fidare. Signorina, noi qua siamo d'altronde io e lei, come si suol dire, il confessore e la penitente. Sì, sì. Muta tu e mutu iu. Non dicemu nenti a nuddu. Oh, no, signorina, dissimu muta tu e mutu iu, e se lei continua a parlare... Disturbiamo? No, no, no. Ila! Che bello! Era bello il giardino. È bellissimo! Ma dimmi te! Ma non mi sembrava giusto che il giardino lo doveva visitare soltanto la signorina Isabella? Certo, che certo. Dolce, affezionata, pensierosa mia moglie, eh? Disgraziato. Si muta che appena se m'arrinesci stu coppu mi ritiro, mi ritiro. Signorina Ilaria? Sì. Mi dà stu piaciri macari lei, accussì appariggiamu i conti. Sì, ci pozzu iri, veru? Sì, sì. Sì, sì, sì. E taliamu stu giardinu, ci su scaffi? No, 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 è tutto pariggiu. Ci su scoccia di uova, no, vero? Vado, Isabella, torno subito. Vada. Teni a cura! Macari idda aveva cura, dice, falla saltare da un albero, facci vidiri gli alberi, dico, va. E siamo qua, signorina. Ma chi tragica me sora, vero? No, chi c'è tragica? Pare na signa proprio. Ma perché è picciosa? Sì? Sa quantu lamenti ci ha cuntatu? No, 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 abbiamo parlato di cose aliene, ecco, sì, sì. Dei vostri amici che devono venire, eh? Sì, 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 questi più tardi vengono, più tardi vengono. Chi è? Dico, magari cambiatevi, vestitevi un poco più così. Boni semu, perché? No, chi sei? Vi mettete un pagliaccetto, una cosa, cioè una cosa allegra, va. Pagliaccetto? No, dico una... ridevo. Almenu oggi avemu stu spassu. Sai che certo, cu voli spassu s'accatta a signa, giustamente. Me soru. So soru, sì, sì, idda no invece. Iavi 4 anni superchiu di mia. Ah, sì? E chi pari me soru? No, no, chi pari na signa proprio. Pari me matri, pari. Ma iu ci u dicu sempri, la soru, rammuni na mozza, e stamu campannu fora ro munnu. Com'è ca a chiama? Ila! Ila? Certo. Ah, diminutivo di Ilaria. Certo. Megghiu Laria e basta. Che spassoso. E lei, signorina, dico, che cosa intende fare? No, che nenti? Ma comu nenti? Nenti, signorina, tante volte, tante volte la più piccola deve dare l'esempio a cchiù granni, eh. Se lei volesse, signorina, se vuole. E perché ride, scusi, perché ride? Perché rido? Perché di lei mi hanno detto certe cose. Ah, che combino matrimoni? Sì, signora, questo è il mio hobby, io mi diverto. Se lei volesse, signorina, modestamente, sape dove metto le mani io? Chi è, signorina? Che fu? Dico, vuol dire che per il momento magari a so soru non ci dicissimu nenti. No, su nni senti me soru. Ma chi senti, a signorina chi... Aricchi l'avi tanti me soru. Ma allura pi daveru sacciu fari i signali io. Signorina, signorina, se lei sapesse che cosa c'è qui nel mio cuore, signorina. Che? Ma Pasquale, ma lei è maritatu, eh? U sacciu ca sugnu maritatu. E mi lassa sta manu, allura! Ma cu ci a sta tenennu? Ah, perché lei pensava, ma mancu pi sognu. No, dico, ma neanche per sogno mi sarei permesso, assolutamente. Ca su nni senti me soru! Signorina, ma comu l'ha sentiri? Chidda è dda banna, no? Stia tranquilla, s'a senti so soru, ci dici stavamo parlando, no? Certo. Anzi, pi na fari sentiri, lei non parrassi, non parrassi, stassi muta, nficcassi. Ai, mi, e chi fa, muzzica? Canusci i me gusti? No, conosco i suoi meriti, no, sì, signora. U biscottu cu l'anici. E appunto, per... Bellu. Sì, me soru, u sapeva iu. Aricchi tantu l'avi. Muta, muta. U viristi? Ma troppu bellu stu giardinu, eh! Bellissimo, pi daveru! Ti piaci, no? Sì. A viristi a pianta di menta? A pianta di menta, bellissima, mi ne pigghiai na bella uccata! Facisti beni. Ma pigghiai tutta. Senta, soru. Chi è ca dici? Viri ca n'amu a mutari. N'amu a mutari? N'amu a mutari, sì. Ma picchì n'amu a mutari? Mu dissi don Pasquali ca n'amu a mutari. Picchì hannu a veniri dui amici so. Sì. Dui amici so. Sì, sì, per la... Ah, chiddi ca dicistu l'altr'ura? Sì. Ah, sì, sì, gli amici quelli, sì. Sì. E allura ni mutamu e turnamu. Mutamuni. Sì, mutamuni. Sì, veni ccà. Aspetta, dove state andando, signorine? Portatili dda banna, portatili dda banna. E picchì mi l'hê puttari a dda banna? Stanno arrivando Fulli e Angelino. E non è megghiu ca ci presenti nta na vota? No, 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 è megghiu prepararli, li prepariamo prima accussì. Senta, perché... Mugghieri, iu dicissi inveci. Non diri nenti, meglio fai chiddu ca ti dicu iu. Avanti, portatili dda banna. Signorine, signorine, scusate, ma avrei piacere di farvi vedere un ricamo che ho fatto con le mie mani. Unni, unni? Da quella parte. Di là. Chi c'è dda banna? Ci sono pupi? Ci sono pupi? No. Pupi? Pupi. Pupi? Mi scantu dei pupi. Idda si scanta perché da stare stia, Paci Pappalardo, dove letto, unni c'è pupu di supra, com'è u pupu? E idda si scanta se ci sono pupi. Certo, se è così. No, no, non ce ne sono, tranquille, potete stare tranquille. Prego, prego, andate, prego. Ci sono muarri, chi specchi? No, no, i cummigghiamu, i cummigghiamu. Prego, prego. Cammina, cammina, Isabella, non ci di voi, prego. Va. Ci nn'era qualcuno scummigghiatu, specchiu. Ma io lo sapevo, va. Lo sapevo. Lo sapevo, mi facisti chiudere la farmacia. Tantu ti mittisti, finu a quannu ci la facisti a farimi chiudiri la farmacia? Ogni passu ca fa si ferma, parecchi cristiani, ah vai, ah vai, roba squali. Mi stai jennu. Vattinni, va, rumpiti u coddu. Dumani a matina iu haiu un saccu i cosi chi fari, e allura fazzu strata prima ca ci arrivu tardi. Certu, pirchì u tempu ca arriva. Ci ha pinsari 6 misi prima quannu c'ha fari na cosa. Vadda chi fai, vadda chi fai, nanzavutu trasi, assettiti ca ti devo parlare. Si sta mettennu a chianciri. No, no, sta ridennu. Lei lo mortifica ogni volta. Sta ridennu. No, stai pigghiannu a rincorsa pô sautu. Va bene, va. T'assetti, per favore, non mi fa perdere tempo. È un modo di dire, na cussa, cioè, in un attimo, va. Ma lei dissi fai un sautu. Sì, va bene, na cussa, fai un sautu, assettiti, assettiti. Assettiti, assettiti. Ma ha dari tempu. Certu, ci ha dari u tempu. Io mi stai jennu a friiri. No, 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 no. No, non è possibile. Assettiti, ma pirchì hê parrari macari cu tia. Ma c'hai so mugghieri è dda banna? Fatta è, appena viri i mulinciani mi frii. No, per ora ha da fare altre cose, non ti preoccupare. Assettiti. Sì. Chi è? No, nenti, è che... Chi c'è? Chi è, 'mbracai? No. No, vabbè, vabbè, nenti. No, allora. Ascoltate. Devo dare una notizia. Oh, Pasquale, chi fu? Successi qualche cosa di grave? No. No, anzi, è una notizia bella, allegra. E che allura, ca pari ca stamu jennu a un funerali? No, per... Chi è? Ah, sta rirennu, sta rirennu. No, sta chiangennu. No, mi staiu arruffannu, pirchì iddu m'arruvò dû chiovu. Ci arruvò dû chiovu. Però, figghiu beddu, non si può parrari cu tia. Vabbè, allora faccio silenzio di tomba? Ancora, ancora. È una cosa tira l'autra. Ah, non parru cchiù. Mutu comu un mortu. Basta. Ma, oh, figghiu beddu, non parra, vuol dire che è morto. La finisci? La finisci? Facemu l'amore, ccà a cosa e facemu l'amore. Ma ascoltatemi. Dunque, attenzione, eh? Sì. Tutte e due, sì, state per sposarvi. Sta rirennu, sta chiancennu. Oh, chi? E chi, m'abbuffunii? No, stai rirennu. Chi riri comu a mia? Mi devo adeguare alla bestialità umana. Perciò chiddu dici, abbuffunii. Issa ca n'amu a maritari. A parti u fattu ca iu non sacciu su iddu s'havi a runfari a notti. Pirchì casumai u problema era a runfa, ho capito? Allora s'havi a runfari, s'havi a runfari. E poi chi nni maritamu tutti dui? Ah, vai, era un Pasquale, che può fare cu... No, vabbè, scusate, forse mi sono spiegato male. No, forse, mi sono spiegato male. Lei... Allora, non si sa spiegare bonu. Volevo dire, tutte e due state per prendere una moglie, ecco. Chi nni facemu d'una sola? Gnonnu iu e gnonnu iddu. Ah, era un Pasquale, a parti ca gnonnu tu e gnonnu mortu. Tu ricordi, no? Ca tu quannu spari abbii in terra. Cioè, chi bella vista sciruppari. No, a mia m'ha lassari stari nta paci a mia, eh. Allora, vediamo se così riniscite a capirmi. Tutte e due. Appimu un incidenti? No. No, dico, tutte e due, uno e uno, uno e uno. State... Stamu cugghiennu a riti dô mari? State... Stamu mpastannu, stamu isannu, stamu luannu. Stamu fannu. Stamu facennu. Tutte e due. Iu e iddu, chi tutte e due state per prendere, prendere una moglie ciascuno. Oh. Oh, ma quannu mai m'offrii i mulinciani iu? Ma chi è pazzu? Lei ci rassi tutti dui a iddu, accussì su ci mori a prima ci havi a secunna pronta. Guarda chi bellu. Sta fassa, va. Dico, ma a stati pigghiannu a ridiri? La prendete così a scherzo? E qua io parlo di cose serie, qua si tratta di persone serie, persone di una certa importanza, che fanno parte di una certa società, che si spendono per raccogliere per il santo, facendo una bella festa. Una bella festa. Ah, iu m'arrivulai quannu trasii ccà intra, proprio dall'aria che tira, u sta capennu? Quannu Don Pasquale ci fa u giru, u giru dô palangunu, u giru di l'isola, vuol dire che già a cosa fatta è, figghiu miu. Vabbè, però non ho capito, ma perché, che cosa ci sarebbe di male? Sono due persone per bene, con una certa posizione, e poi parrannu fra nuatri, che non, no, noi qua, che non si sappia in giro, c'è... U sirraccu? No, dico, c'è... U missili? C'è... A botola ca si rapi? No menzu, no menzu. E mi ma fa accussì u menzu. U menzu. Ah, u menzu è precisu, accussì. C'è no menzu, patri Pappalardu. E ci vuleva. Oh. E chi nnu cuccamu nta menza a paci pappaladdu? No. Chi comu ci capemu? Comu ci capemu? Angelino nta menza. Ma chi t'addiu? Ah, Don Pasquale. C'è nno menzu, si è interessato, si è interessato, patri Pappalardo, e vidi che m'avissivu a vasari i manu che ho avuto questa idea. Certu, ca nzamai p'attruvari a dui comu a chiddi ca n'arraccattavu chissu ci vuleva. U capisti di cu sta parrannu, eh? Delle sorelle scipioni. Ah, t'arrivulasti, veru? Pirchì, che cosa ci avissivu a diri? Pasquale. Nenti, pi carità, però io ci vulissi pinsari. Cu ci vulissi pinsari, veramenti. E parrau Alain Delon. Cu è ca parrau? Chi? Alain Delon. Ah, cu è? Cu sunau? Cu sunau? Sunau? No, semu fora. Dicisti Alain Delon? No, Alain Delon, Alain Delon, u campanellu, l'attore, l'attore. Alain Delon è il campanello. Alain Delon è l'attore, no? Certu. Parrau, Burt Lancaster parrau. Oh, ti dissi ca bruttu a mia non mi l'ha diri. Burt, Burt Lancaster. Burt. Stephen Emequen, hannu capitu di cinema. Ma chi nni sai tu che sta parrannu? Ho studiato. Insomma, dico, signori miei, guardate che si tratta di due persone veramente, non vi interessa? Allora, io non dico niente, io, però. Tu lo sai che tu sei il mio segretario? Ah, ma passu che era figghiu so, non sugnu figghiu so, vero? No, no, come se, come se. Sugnu figghiu so. Tu che sei il mio segretario, sì, sai che io quando faccio le indagini per i matrimoni, le faccio come si deve. Precisi. Ecco. Ora io vi faccio vedere la situazione di queste signorine, però che poi dici, ah sì, vabbè, sa sta inventannu, a sta leggennu, gliela facciamo leggere a Angelino. Sì, accussì ni sprugghiamu doppu dumani, Angelino. Tu. Io non sacciu leggiri. Allora, patrimonio consunto. Come consunto? Non lu vogghiu cchiù. Chi? Su è na cosa usata, io non la vogghiu. No, non c'è scritto che è usata. U dicisti tu. Ah, congiunto. Congiunto. Sbagghiari, si pò sbagghiari, quannu sbagghiati vuatri. Allora. Congiunto. A leggiu io. A leggiu io. Tu devi fare così, matrimonio. No, signali lei non ha fari, ca non ni sapi fari. Patrimonio congiunto delle signorine Scipione. Quattro appartamenti in via Garibaldi 37. Nella stessa strada sei botteghe di metri 9 per 8. 72. Vabbè, nella stessa strada sei botteghe di 9 per 8. 72. Che cosa? Non su 72, su 9 per 8. 72. Su sei botteghi, non su 72 botteghi. No, 9 per 8, io mi pareva che voleva sapere quanto faceva. 9 per 8, 72. Beh, chi mi fa la moltiplicazione? Chi sacciu. Rispettivamente al numero 2, 4, 6, 8, 10, 12. E ora quantu fa? Ma non stai mutu! Quelli sono i numeri, i numeri civici. Ah, no! Chi? Su ci su cimici io non ni vogghiu. Ma fa na cortesia, non intervenissi ntô me. Ogni cosa che dicemu chissu. Iddu dissi. Non capisce. Civico, civico. Un numero, un numero che c'è supra a porta. Oh. Annunca, quannu t'hannu a vèniri a ricogghiri câ carrozza 'i mortu, se non ci lu dici civico, non vonu vèniri. Io ci u scrivu tantu quannu sarà ca ti nni vai. Oh. Allora, quindi 2, 4, 6, 8, 10, 12, in via Ronsivalle 42, attico con terrazza di 160 metri quadrati. 160 metri, un campo di calcio proprio. No, non è 160 metri quadrati, non è un campo di calcio. No. Un campo di calcio è 120 metri lineari pi 60 su 600 metri. È un modo di dire. Ma è sbagghiatu, pirchì poi io mi fissu, mi vogghiu fari na partita a palluni, dicu, oh, mi nni vaju ntô terrazzu pirchì mu dissi lei, e inveci non ci capu. Ha capito qual è? Vabbè, grande, i cosi come stanno sono avanti, grande. Due ville a Nicolosi, due ville a Mascalucia, tre capannoni in zona industriale, 16ª strada, 30 ettari di terreno alla Piana di Catania, due conti correnti e libretti di deposito con tanti piccioli che non si può appurare ancora quant'è effettivamente la somma che è depositata, oro, gioielli, gioielli di famiglia, suppellettili e corredo ancora senza toccata, roba 12 a 12 a 24. No. Sì. C'è? C'è. Stipu, specchiu e cantaranu? Ci l'hanu? C'è. Per due. Per due? Per due. Du stipi, du specchi e du cantarani? Cioè, su n'appuggiamu, ni putemu taliari ô specchiu? Stipu, stipu. Ci sono. Stipu, stipu, specchiu, specchiu, cantaranu, cantaranu. Vabbè, ma non è che comunque, cose normali. Comunque, comunque, comunque. La cosa è bona. Se la cosa non vi interessa, non ne parliamo più e basta, non ne parliamo. Pasquale, anzi, la cosa è... Però io ci vulissi pinsari. Ci pinsari! Cu ci vulissi pinsari ca u luvuru, ancora a vidiri se loro vedendovi si cunvincinu. Chi si sicuru ca ti voli? Chi c'è? Ah, cu eri? Cu eri? È un fribogart? Dilindilò. Dilindilò. Cu eri? Cu eri? Mbarai, dilindilò. Tu si sicuru ca appena non ti viri si... Pirchì tu si sicuru ca l'autra ti voli? Sugnu sicuru, certo che sono sicuro. Io appena taliai a nica ca a puntai, appena taliai chidda m'annacau a cura a mia, appena mi visti. Chi t'annacau a cura? Eh sì, si misi a scodinzolare come pi diri, lui mi puntau. Ah, veru, sotto, a nica, comu si chiama? A nica. A nica. Comu si chiama? Isabella. No, ah, Isabella. Vabbè, vabbè. Chidda ddà, appena mi visti. Ah, piuttostu videmu su ti voli a nanna a tia. Lassa stari, lassa stari, pensu pi tia. Le chiamiamo. Ora ci penso io. Dopo. Rosa? Rosa? Meno deciso, accussì l'impatto è cchiù bruttu. Rosa? Sì. Comu ci l'hê diri? Vidissi ccà ca a chiamu iu. Comu ci l'hê diri? Ci vuole una chiamata pi so mugghieri, ci vuole dolce. Dolce. Signora Rosa! Ah, però decisa, certo, capito? Vi ho preparato una sorpresa. Ah, sì? Sì. Le signorine? Le signorine. Fallu trasiri, fallu trasiri. Stanno arrivando, stanno arrivando. Ccani, ccani semu. Semu ccani. Semu mutati. Di qua, di qua, signorine, venite. Di qua, di qua, di ccani, di ccani. Iu staiu ccani. Piacere di conoscervi. Noi fra un poco, fermi ddocu, fermi ddocu. Cchiù arreri, cchiù arreri, fermi ddocu, così siete, ferma ddà, signora, non facissi un passu avanti. Ccani? Ddocu, ddocu, non facissi né un passu avanti versu di mia, né un passu arreri che prima che abbatti. Alleggiu, alleggiu. Ora noi ce ne andiamo. Ci andiamo a mutare. Matri, si mutunu macari iddi. Avete l'appuntamento? Avemo un appuntamento con due sorelle, due amiche di don Pasquale. Ah. Davvero? Sì, diccillu, come si chiamano? Le sorelle Scipione. Loro sono. Ca semu nuautri! Loro, loro, sì. Angelino, Angelino, forza, fatti avanti, fatti avanti. No, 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 fari avanti. Vai, fagli la tua dichiarazione. Oh, la dichiarazione. Dichiarati. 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 Comu fici cu Paola? Sì, comu facisti cu Paola? Comu facisti cu Paola, comu facisti cu Poccu, vai, dichiarati. La stessa cosa. Oh, non ammuttari. Non t'ammuttu, vai, dichiarati, vai. Già che io sugnu confusu. Non ti confondere, chi ci vuole? L'hai a taliari nta faccia, vero? Certo, si guarda negli occhi. Tantu di una talia talì, non è che cancia qualche cosa, vai, vai. Va bene, va bene, va bene. Forza, forza, vai. Signorina Ilaria. I, I. Ah? Ilaria. I. Ah, signorina Laria, ok. Sì. Iu veramenti doppu a morti di me mugghieri non ci vuleva mettiri cchiù testa, ma datu ca don Pasquali si misi a disposizioni, dissi, picchì no? Però ci haiu a fari du dumanni prima. Ci pozzu fari? Mi pò fari du dumanni? Sì, sì, mi pò fari, sì. A prima è importanti. Sì. Lei a notti sapi arrunfari? Isabella! U sintisti chi m'addumannau? Diccillu tu, a notti iu sacciu arrunfari? Pari 'n siraccu, mantici, contrabbassu, na cosa insopportabile. Precisa, bravo! Ci su buttoni, signora! Un buttone, signora, ci su buttoni. Ah, e ccà ci semu. Oh, l'autra domanda è, lei a sapi rifricari bona a pumata di Bichissin? Sì, Isabella, diccillu, a sacciu fricari bona a pumata di Bichissin. Pi rastutari il coppu! Sì. Ca qua, u coppu, allura ci a fa, ci a fa. Ah, a posto. Un buttone, un buttone, signorina, un buttone. Bonu, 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 avanti, avanti. Iu mi nni vaiu? No, no, non ti nni vai, scusa, adesso tocca a te. È sicuru? Certo. Ma non putissi turnari l'annu ca veni, iu? Dopo l'annu ca veni. Ma comu ti fari ora? Chi ci vuole? Su due parole, su. Vabbè, due parole. Due parole. E chi ci vuole? Allora vado? Comu ci vulissi iu. Però a prima parti ci a levi, chidda dâ morti. Certo, fattu dâ morti, chi ci c'entra iddu? Chi è, un mugghieri morti, iu? Chiddu che ci dissi. Vado. A secunna parti, va. Vado, vado. Vai, vai. Oh, curaggiu. Vai. Pasquale, hanno suonato, suonanu u citofono. U citofono, chi avemu stu citofono nuatri? Lo sacciu, non no, ma non ti... Vado? Vai, vai. E siccomu... No, no, vai sereno. Don Pasquale, mi pare che... Mi passa un moi. C'è qualche... Ecco, bravo, preciso. Staranno passando, non vi preoccupate, tu non ti preoccupare, vai. Vado, così mi levo u pensiero. Sì, sì, due parole. Però non mi chiamate, va bene? Avanti. Pronto accussì? Non ti chiamiamo. Ci a finemu e non ne parramu cchiù. Vai, vai. Comu ci dicisti tu precisu? A secunna parti. A secunna parti. Come ci ha detto? Grazie. No, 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 no. Vado. Pigghia ciatu e ciù dici. Signorina Isabella. Non ci pottunu mettiri Isabella, comu? Signorina Isa, ci vuleva diri. Cosa? Su facissi cuntari di so soru.